esperando al Carlos, güey. Vengo esperando al Carlos, güey, le da espacio, güey. Vengo esperando aquí, le da despacito. No, se apagó, le trabó la... Estamos volteando porque quieren sacar el agua. Alcanza al Gael. Alcanza al Gael. Alcanza al Gael y que se pare ahí enfrente. La mano se saca por donde le tienen que dar. Sigue grabando, güey. Arre. Ahí va, ahí va. Ahí va, ahí va, ahí va. Qué bonita experiencia, ¿no? Vele dando, güey, vele dando. Ya no sonó. Le digo al Kikín que le vaya dando porque lo vengo esperando, pues viene bien despacio. No, ¿cuándo, verga? No, pues ni pedo, por algo pasan las cosas. El Kikín vengo esperando al Kikín, le da bien despacio. Mandé al Kikín adelante porque la da bien despacio, güey, lo vengo esperando. Ya veo que están los letreros ya de cruce, siga, las flechas.